397. Temeimba tanurtem, Tsüngremi kotak nungi tsünglutsü yoka asenok tanela nung metenteter aintsüba. Temalen ya atutsübaji, ka dang noktaker. Ni temalen jagi atur, kü ne dang turanentsüba masü. 397. Anogoshia temalen ya atutsü. Ni temalen jagi atur, anogoshi, tujen atur, sarasadem mani atur, Kibur ni ajungketdangma, Kibur ni ajungketdangma, Ashiko temeim kinungpo kinungtsüa na toktsür alitsü. Jala jabaso tajungbai na kümkümbo sendoka alitsü. Saka Tsüngremi kodanga mesendoka. Na aser ni timla makai samar lidang Kibubai asenok temenen tarok nung asonger lia pa yatsütet. Koda masüba tia ajak nungi Kibubai na aser ni anitet. Anungji iba Tsüngrem anasa alitsü koda tenüngdaktsü. Iba Tsüngrem anasa asenok alitsübaji dang ajak nung ajak lir. Pongmang nunga pa anasa alitsübaji kanga dang tongtibangtiba rongnung tongtibangtiba lir. Anungji sarasadema asenoki ano kenzüngdangba 296, kü Tsüngrem na anasa. Iba ken sarasadema asenoki tenti. Kü Tsüngrem anasa, na anasa. atoktsübaji kotak tonga ta, kotak atoktsüba asenoki amanger. Tatembangbuba tukongji asenoki ano ken pelashikang tener kotak leni, kotak nükjidongji asenok aji nükjidong nung nükjidong tulutiba sarasadema asenoki iba ken ano tukong tatembangbubaji ken den. Pelashikang tener. Pelashikang tener. Anüng leni. Kotak leni. Anita. Atena. Anita. Ayimtsü. Na ayimtsü. Ya, keken alitsü. Ya, keken alitsü. Hallelujah. Tsüngrem anasa. Tsüngrem anasa. Na anasa. Tsüngrem anasa alitsü taoji meshia külemi sarasademdi. Hallelujah, Yisu. Mapang ajak nung Kibuba na anasa alitsü. Pungmang nunga, pungmang nunga, media balala ajanga, oba iba, Yisu na anasa alitsü. Onok nükjidongji kotak, amajiba nükjidong, rongnunga nükjidong tulutibaji onoki tongtettsü kotak. O Yisu na ya. Nai koda mulungar yamaji dang sang. Amen. Kibubai pa külemertem ajak maneni moajang. Iba tekülem nung koika tena arudar, nenok ajak dangi tamasa asen kümtetdakba Yisu Khrista temeim salem abener. Tanüba asenoki külemi longjemer Tsüngrem külemba nung asenok tanela nung temoatsü angutsü sarasadema iba tekülem nung shilem agiteta iba jayongzüker. Iba tekülem nung Tsüngrem taochi, Tsüngrem temoatsü meshia sarasademtsü aser iba den külemi tamangertemi agütsüba tershilem aser temoatsü tepela tenla ajak reba sarasademtsü asoshi Mister Puna Deacon pa dang sarasademtsü asüngdanger. Asenok den sarasademdi. Temeshi ozü tianglur kotaker taküm Tsüngrem, anogo tajung koba ozü nüburtem nem nai moatsüogo, ya asoshi maneni na tenüng asanger. Temeshi amungnü koda onok asangsang nung yangi longjemdaktsüogo. Hopta tepiyong pei ali wadang balala nung onok jajar külen, ano koba arogoi sentong tajung yangluba, onok hopta tepiyong nao taroktiba otem angazüka, kidang kibong balala nungi onok nokjidong tongteta, onoki na külemogo. Maneni Kibuba, item ajak asoshi na tenüng asanger, ano koba Indi revival sentonga tajungtiba nung agi arudagi, item ajak asoshi Kibuba Tsüngrem, maneni na tenüng asanger. Koba nung südir saka, ne külemdak sabang nung saka, pei kidang kilong nungi saka, temulung melenshia, nao taroktiba onoki agizüktettsüsa nai onok nem mapang tajung moatsüogo. Talisa iba item sentong ajunga nung, tanela nung saksalema ano shirnoki na tanela nüngsang ken atener, parnoka tali nai parnok taküm ajunga moajang, aser koba iba sentong nai onok nem kilong tashi benarutsür Kibuba, maneni na tenüng asanger. Anogotem aser mapangtem ajak na meyong, ozü lima tashidak tesashi wara tamajung ta alima nüburtemi jembia tsübutepa atendena liyonga arur saka Kibuba, ne dak tashi ali nung onoki na dak jenoker, sentong tapu balala ayonga na dang sarasademba ama, onok ajunga item waratem nungi kümzük. Ishika item wara agi kongshaka Kibuba, taneptsü kera kera ngutetba, na teyari onoki metetba, aser item teyari na tashi ajanga item tashidak wara nungi onok jembua liteter ta, onoki tang na tashi indang onoki asa danga bilemer, aser onoki meteter Kibuba, item ajak asoshi maneni na tenüng asanger. Onok alima meimchirtem kanga dang tashi mait, onok kanga dang tamang tila saka Kibuba, asangsang nung koba nai onok nem metetdaktsür Kibuba, ya ajanga ano onoki tali na den longjemshia, tanü nungi ano na den longjemer, na nüngsanga, na nüngsang ken tena, item sentong wara tapu balala ajak den rara yonga aotsü onok alima meimchir nüburtem nem nai tashi tasen agüjangma ta sarasademer. Shirnoki pei aruba nung tenüngsang tenla agütsür, aser mapa tesem balala inyakba nungi ter shilem bener arutsüogo, ya asoshi Kibuba na tenüng asanger. Item rongsen ajanga, na wadang nung tali aoa inyaktsü, na tali sentsüwang shidaktsütsü, na item rongsentem meshitetjangma ta sarasademer. Tongtibangsa atianu shiba, taküm tepiyong, government mapa nung inyaker külen pension aluba tenüngsang tenla benarua lir, nai iba rongsen agizükang, aser nai item rongsen meshitetjang, aser Kibuba Tsüngrem, pa taküm ano arishi tajung moaja pension alur külen, ano alima nung liyonga aotsü asoshi taküm arishi anogo maneni moajangma ta sarasademtsür. Aser na wadang nung tali azükarua aoa inyaktetba nübu ka südakjangma ta sarasademtsür. Ano adianu shir kibong taküm anisüngzüka litsü asoshi ki tasen yanglur külen iba indang ne dangi tenüngsang tenla benarua lir, nai par kibonga maneni moajang, aser iba kidang, iba kilong nung, tebutem nung, Khrista sentsüwang shidakja, aser arishi talang pelateba litepba kibong asütsü Kibuba, nai par kibonga maneni moajangma ta sarasademer. Ano adianu shir kibongi gari tasen alitepba asoshi tenüngsang tenla benarua lir, ya asoshia Kibuba, nai maneni par kibong iba gari amer, Khrista wadang asoshi, alima wadang asoshi, aser kibong nüngdak maparen balala, olia ruli sentsüdang Kibuba, nai item gari ajunga meshitetja, nai lenaniang aser temoatsü ma nung iba gari amshitettsü, nai maneni iba gari meshitetjangma ta sarasademer. Jabaso küm ka junga nai ani aruba asoshi Kibuba, koba tenüngsang tenla agüja lir, nai jabaso nem na angatetba nung itettsü, aser alima nung taküm arishi talang nai maneni ano moajangma ta sarasademer. Tang nungi tenzüker Kibuba, onoki ano iba Indie Revival na sanüker ajanga onok dangi o tulu benarutsür nemaka nung, item osang onok dangi benarudang onoki tajungtiba nung rajema angatettsü aser temoatsü angutsü, aser iba jagi onok taküm temelenshi anogo tajungtibaji tanü ya südakjangma ta sarasademer. Tang nungi tenzüker kechi sentong tepsa inyaka aodir, item ajunga nung na temeim taoji iba sentong metembang tashi aniang ta Yisu nungi taoji teyari leniba meshizüka sarasademer, saka item ajak ne mulungba madangsang. Amen. Asen tiyanglur Tsüngremji asenok nem tekümtet agütsüba dang masü saka taneptsü agütsüba Tsüngrem lir, aser asen nüngdak ajak abensa yariba Tsüngrem lir. Yangi asen tesayuri Tsüngrem osang benem arudang, taneptsü meshia sarasademdaktsünü aruba adianu kar yangi zülur yoka lir ni ibaji azüngtsü, aser külen asenok ajak temulungjang nung item adianutem atema sarasademtsü atadang ni sarasademtsü. Adianutsür amungla pressure agi stroke ser mejembiteter, imlibilema taneptsü meshija sarasademjang. Imnüksüngba Tekolak mangmangba, shirangba ka lir, ano pressure aser diabetes tashi agi, diabetes agi tashi agi shiranger, anungji taneptsü atema sarasademdaktsüner. Adianu Chuba Zülu, tebuki angur mapang shia, anungji taneptsü atema sarasademdaktsüner. Adianu Tsür Amenla, ni tetsüng agi kanga ashir, Tsüngrem nungi taneptsü atema sarasademdaktsüner. Adianu Tsür Atenla, tenük agi timatemer, anungji iba atema Tsüngrem nungi taneptsü meshia sarasademdaktsüner. Shirnoksa iba tekülem nung tendagi, nenok tamang sarasademji kanga dang tongtibang, anungji pei kidang mener. Dang saka ni shirnok taneptsü atema tamang nung sarasadema asenok dangi benarogo. Item atema temulungjang nung sarasadema mena lidang, ni sarasademtsüdi. Temeshi ozü tiyanglur Tsüngrem, na ajanga onok taküm yanglu, aser onok ya ne tiyangluba taküm ka lir. Aser onok dak ne mapa tapensaba inyaka tenzüka nai onok dang aochia, yaria, moaja arudagi, item ajak asoshi tamasa tenüngsang tetushi agütsür. Na yangluba taküm shia, tia tensa balala ajanga aodar. Shilem manemer aika lir. Mulungzütepertem aika dang lir. Aser item ajakji, ne dangi arura bangla, ne dang mepishira bangla, naibo taneptsü agütsütsü, naibo tesünep agütsütsü ta asüba tamang timla nung, tanep yangi adianu koi kati, tasür shiarudaktsüba Tsüngrem dangi, kümai ka tashidak agi, shiranga taneptsü bushia senzür, taneptsü munguteti alidang taneptsü agütsüba Tsüngrem dangi, tamang nung, naibo aneptsütsü ta, yangi adianu koi kati, tamang tenladen, parnok mokokmin, parnok timtemba tashidaktem bener, ne langbangi bener arutsüogo, oba item ajak ya nai mezüngbuba agizükang ni ta ne dang sarasademer. Temeshi ozü tiyanglur Tsüngrem, adianu koi kati, temang nung mokokmin agi tonger, ayako tena, tanüngba oladen, oba nedak amanga, ne dangi bener arur, tetsüng agi ayangba, tenük timtem, tekolak timtem, shimang nung stroke ser mejembitepa timtem, adianu koi kati, pei timtem shia, ne tenüng shiteta ne dangi bener arogo, oba Tsüngrem, taneptsüba Tsüngremi parnok ajak nem taneptsü agüjang ta, ne tenzüker ajanga sarasademtsür. Temeshi ozü tiyanglur Tsüngrem, adianutem den melemsateptetba, meshitetba timtem aika parnok yangi ajanga arua litsü akok. Aji saka oba tanep ya, iba timtem yabo, iba nüngdak yabo, ne dang shiti sür benaruba, ne tenarong tenang, aser nai parnok ayimtemba, parnok tamang timla oba, nai angashia. Parnok koba hospital nung lir, koba yipten nung lir, koba kidang lir, koba tesem nung lir, parnok dak oba ne Tanela Temeshi ain taneptsübaji yokagi nai kongshia anepjang ta sarasademer. Tsüngtsüker, mejajateti aliba, ne taochi, ne taneptsüba ain ta shaki kongshi nung, pongtena, tsüngsanga, ne nem tenüngsang agütsüba ama, item adianutemi oba, mejembiteti aliba adianu, tenük agi timtem aliba adianu, oba, junga ngua, jembiteta oba, ne sentsüwangshi asoshi parnok taküm nokdaktettsüsa, litettsüsa Oba nai moajang ta sarasademer. Temeshi ozü tianglur Tsüngrem, ne temeim taochi parnok dangi aluba parnoki tamang nung agizüka, parnoki meteta Oba, na nungi tanep tsüngur, ne nüngsangba nung maneni ne dangi bener arutsüsa nai parnok ajak taküm nung Oba nai kongshiang ta sarasademer. Temeshi ozü tianglur Tsüngrem, ne temeim taochi ajanga, parnok nem taneptsü agütsüba dang masü saka ano, adianu koi ka pei kidang yiptenung mejanger, ayako tena lir, Oba nai parnok ajak nem taneptsü yokang ta sarasademer. Tanela nung asen den shiba dang masü saka shimang nunga taneptsü ngur. Tapensaba taküm ka ama Oba, na sentsüwang shidakja alitsü parnok dang nai aochiang ta sarasademer. Nai saklokang, aser nai parnok dak kongshiang, aser parnok Oba ayako tena aliba ajang nungji nai kongshiba ajanga senepba Oba temang tebongbaba, tayongba küma, taneptsü na nung ya angutsü, Oba nai mapa tulu inyakang ni ta, ne ket nung bendanga agüja sarasademer. Temeshi ozü tianglur Tsüngrem, tanep yangi shirnoki tenüng zülur pei timtem shia agütsüogo, iba tekülem nung tena meliaka parnok kong lir, item ajak tesem ajakji nai meshitetja, parnok iptena ajakji meshitetja, nai moaja, taneptsü agüjang ni ta, Yisu ne ket nung bendanga agüja, Tebu Tsüngrem dang sarasademer, item ajak Oba, nai kodang lamjang sang. Amen. Ni asenok den Tsüngrem o kar züngdi. David asoshi teyongyaba ka liasü, aser iba teyongyabaji ya lir. O Tsüngrem, na kü Tsüngrem lir, ni na yakta bushitsü, takong aser tzü makadak tepelemba lima ka nung kü nelai na asoshi tsürar. Aser kü takümi na asoshi yongyar. Yongya süda, tsüra süda, takong lima ka nungi, Davidi Tebu Tsüngrem dang na Tsüngrem akoda tenüng shiteta yongyaba ama Tsüngremi pa taküm nung item teyongyaba, item tetsüraba ajak abensatsü. Aser ano maneni, Tanabuba Korinth 6, tukong 1 aser 2 nungji, aji oda pa den külemi inyakba mapa nung onoki nenok dang ya mepishir. Nenoki Tsüngrem taoji amajok nung takizükma ta mepishir. Tsüngrem taoji angati nung takizükma ta ni mepishir. Kechiyong pai ashir, takizüktsü tapensaba mapang nung ni ne dang anga. Aser tekümtettsü anogo nung ni ne dang yari. Ajiang, takizüktsü tapensaba mapang tajungji tang lir. Tang ya lir. Ajiang, tekümtettsü anogoji tanü ya lir. Hombar, aonung Bible study mapang nungi tenzüker, revival yakong nung nungi Tsüngremlar balala ajanga Tsüngrem o lemsatepba aruba, angashir ano maneni, tanela nung yongya süda, tsüra süda, aliba adianutem koi ka lir. Tanüba asenoki yongya, tsüra süda, takong lima ka nungi asenok sarasadema menatadang, asen tesayur Reverend C. Temjen, ex-pastor, pa ajanga asenok dangi Tsüngrem osang benarutsü, pai koba asenok dangi taküm o benarur, ibaji asenoki takizük shia agizüka, asenok tanela nung temoatsü anguba mapang ka südaktsüdi ta sarasadema maneni ayongzüker, tang asen tesayur Reverend C. Temjen, pa ajanga Tsüngrem osang benarutsü aser iba tekülem tembanga ajakji pai ernema aotsü asoshi mepishia sünanger. Temeim Pastor bendang, ano idaki praise and worship team, aser iba den külemi idaki arua koika lenadir, aser terepangertem, channel balala nungi terepangertem ajak dang, Yisu temeim salem metetdaktsür, talisa, Chungtia Imsen arogobur ajaki, asen arogobur dang Yisu temeim salem benarutsür. Tanü ama iba tensa ka nung, alima rangben rata mata, tetsübu ka nung, alima tata yuyagi sünger, kotemba süba mapang ka nung, Mokokchung town arogo nung, anti revival katetesa, idaki senior pastor, Reverend Ponai anir, par telok telkertem, parnoki sentong tajung yanglua, iba ya katettsü arnung, kanga dang pelar, aser Tsüngrem tenüng asanger. Iba ama sentong tulu nung ano talisa, ni ama metemsüba ka, shilem agizüsa, yimli agütsüba atema, iba maongka tulu asoshi, kanga dang pelar, Tsüngrem tenüng asanger. Tanü amangba purtem ajak tekülem kidangi marutetaka, TV nung reprangertem ner kidang dang saka, Tsüngremer sentongji, mashi mapang ka nung, mashi jaka ka nung, ne den jembi akok. Tanü ner kidang, ner atep nung mener, mesüra YouTube nungi dang saka, koi kati reprangi idakji, na Tsüngrem den ajurutepba mapang asütsü. Tsüngrem temeim agizükba mapang asütsü. Sarasadema ajaki menatatsü ibaji ayongzüker. Asen den shi koba lir, Tsüngrem den tesendaktep yangluba ajanga taneptsü. Iba nükjidong nungji lir. Anungji, iba asen den shi ta asüba ya, tangar asen den shi masü, amangba pur asen den shi lir. Lima purtem temulung meyiptsü. Hindu Muslimtem temulung meyiptsü, tanga yimsütemji temulung meyipa arutsü. Asenok asen den shitsü. Asen den shiba mapaji kodang reprangdir, amangba pur ka sür nung, amangba pur akatsü tim makaba, amangba pur kati inyaktsü tim minyakba, Tsüngrem mulungba ama melitepba aji bushitepbaji asen den shi lir. Anungji ibaji tanü Laishiba tesayuba nungi takok tashi agi, Tsüngrem o jagi kechi ashir, aser Tsüngrem o ya shiba ama asenok liteter meliteter ta, Tsüngrem o nung jagi asenoki iba o nung jagi bushia, asenok aotsü merangtsü asen den shibaji, kodang asenoki jungjunga reprangdir, tanaben yanglushiba mapa ka lir. Kijibo lir. Saka kiji tejenker mapangla, renovate aser whitewashing aor. Aji kanga dang tongtibang aji. Kiba sü inyakba, rong tepshibaji aji kanga dang tongtibang, aji asen den shi aoaji. English nung aiben revival, re ta asübaji. Rebirth, renew, restore, revitalize, reawakening ta. Adang tanaben asoba, tanaben tasen kümshiba, tanaben mezüng tia jagi meyipa benaruba, tanaben asoba, tanaben kümkümshia sakba ta. Ajakji asen den shi aoaji. Anungji iba asen den shi mapaji asenoki tanela nung angateta, iba tangatetba nungji koba tamakok lir, amangba pur akatsüba tim koba maka. Aji asenoki Tsüngrem o nungi bushitsü merangdi, ni Laishiba ka yamai azünger. Osang Tajung Yohan tapu 8, tokong 32 nungji, ni iba Laishibaji yamai asenok den azünger. Aser nenoki Hojiji metettsü. Aser Hoji jagi nenok nüji kümdaktsütsü. Nenoki ochibaji metettsü, kodang ochibaji meteta kümdir, ochiba jagiang, nenok nechi akümtsü. Tatezü, nechi makümba ka lir, ta sayur aji. Aser nechi maküma, ta tang asenok context nung asenoki jembira bangla, nechi maküma süra bang suara, ta shir aji. Ala manganütsü asenoki. Matu ta shitsü. Tangar matoksa. Tetezü. Ano nechi maküma asüng parnok. Tangar matoksa asüng ta iba o nungji jembir. Saka Laishiba iba o nung ya shibaji, nechi makümbaji koba nungi, alar nungi, koba lar, temenen lar. Temenen tia alar nungjagi nechi akümtsü atema Yisu bushitepaji tongtibang ta odiji. Ochi metet nungdang. Johan tapu 1:14 nungji, ochi shi aküm, aser taochi aser ochi agi sünga asenok dena li ta lir. Anungji ochibaji Yisu indang jembir. Yisuji metet nungdang, shitakba nechibaji aküm ashi, alar tia nungi nechi akümtsübaji Yisu meteti nechi makümtettsü. Sarasademdi. Takoksang Tsüngrem, Tsüngremer tanela ainu, alima meimchir agi mangatepa purtemi ratettsü makok. Saka Tsüngrem, ne Tsüngrem o ain junghadoktsü asoshi, ni metemsüba taküm temsa kümjang, tanela o ratet jembitsü kü dang melang, Yisu tenüng nung sarasademer, ne mulungsang. Amen. Alar ta kodang südir, alar jenjangji asenok ajaki meteta lir. Pa kecha nunga temeten mali, tangar ka kibur ka kübok, pa alar asüng. Aser alar ta asübaji, kidang osettsüsü ka priority ka maidang. Putu aika alima nung ya alar yutepba, alar yoktepba, shishi lembaba, shiru sendak amai teprem nung sendaker, teka tetsüng nung sendaker, jendang sata yoktepba, meimchir jenjang nung mali awaji, parji. Iba kasa alar tiaji temenenbaji ashir. Aser alima nung iba tia arubaji, ni aibenera mesüra 1807 küm nungang British chuba George III iba ya joko malitsüla ta ozüng agütsür anen ta bilemer. Aser ibala alar amshiba yim yaji, alar tia amshiba yimji asen aor ali. Osara kaman bu masü saka liaru. Aser asen aoshi nung alar ya kong nung ya tok. Ta süra bangla, iba ya ala nung ya tokba lir. Aser alaji, koba ao telen rangtoker, külena külena rangtoker, lir tetsüngda dangji ala ta ajar. Aser iba ala nungji, tzü inok nung yimzü ka dang lua toktsü. Mamungtsü. Chiyongtsü inok nunga tepzü ka lua toktsü. Senti osü ton taribi ka inok nunga mamungtsü. Kechiba ponglang mali. Alarji mangdang mali. Nükla kecha mali. Pa rizüng ayutsüba kecha mali. Kechiaser pa tangar kübok, tangar tenyaba takalaka, pa kecha right mali. Kiburi kechi shidir aji angatsüba takala, pa temeten kecha mali. Anungji alarji, pa dak sempet tajung aika liaka, pai koka liaka, pa temeten mali nung, kecha hula toktsü lenmang mali. Alarji iba temenen lar asübaji ibaji lir. Aser tanü tashi asen aori, shirnok makamai tia nung tekapoktiba, tepezük tia nung alir, itembur dang ala ashi ta ashir. Alar ashiba, aji ashi ta asübaji mongsen nung mesükbaji lir. Alar ashi. Anungji kanga dang timtemba burji ala ashi ta tanü jembir. Alar mesük ajaji. Anungji alarji kecha temeten mali, pa temenen lar, temenen tenyaba angar, Temeni ki sang aser pa asütsüba ta kala pa dak tajung liaka, pai tajung inyaktsü, meteta liaka meinyaktsü, pai memulungaka inyaktsü. Anungji Pauli Rom shidi nungji Rom tapu 7 tokong 19 aser 20 nungji, kechiaser ni kechi tajung inyaktsü ni mulunger. Ta odi kechi tajung inyaktsü ni mulunger aji ni meinyaker. Saka ni kechi tamajung inyaktsü memulunger aji ni inyaker. Je. Pai tajung inyaktsü meteta lir. Saka pai mulungbaji meinyaker. Tamajunga ta metet. Aser pai memulung, saka pai aji inyaker. Aser ibaji ni inyakra, ni kechi memulunger aser aji ni inyakra bangla ibaji ni masü saka, kü dak aliba temeneni inyakdaktsür ta odi temenen tenyar akluji. Temeneni tenyaba inyaker aji. Pa mulungba nung masü. Temenen lar. Anungji temenen tenyaba mapa inyaker aji. Yi ajemertemi, yi ajemba ya talisa tanübo do, yaktetang asütsü temetet. Pa ya meteter aoji. Yi ajemerji tangar matoksara temetet. Kibongji telungi ayir temetet. Chirnur jenjang maka temetet alir. Saka odang ajemer, kechiba temenen lar aklo. Yi larji ako. Ao ya teper, nisung tepseter, nüktabangter, tangar meyong ashioktsür, tangar meyong agizüka kir. Metesümo adang temenen a temetet saka inyaker. Majungtebaji metet saka inyakteper. Nüchi makamang to tanela nung. Anungji temenen tenyaba ngara waji. Anungji amangba pur shirnoksa temenen tenyaba anga, temenen lar sa lidir pa tatembangji tebur mejungi tembangtsü. Aiben amangba pur aikati iba ya rata bilembaji, ngasang atema dang alir, jabu jari ya dang alir, saka parnok azükarur, parnok kang takok tajungba, jenjang tajungba ta metemdanger, saka tatembangji koda, tatembangji kong tembanger, par chirnur semji semnur tashiji koba nung aotsü. Aji kanga dang tongtibang lir. Anungji Tsüngremi asenok nem agütsüba temoatsütemji, temenen lar sa, temenen tenyaba angaba shia, temoatsütemji kaken, kaken ta akintsü. Abijem Süsen tapu 6 tukong 33 nungji, tiaji tepima nung yutsür, saka iba lemtetbaji Kibuba nungi ta lir. Tiaji Kibubai tepima nung yutsür, talubo sadang makimatsüsa. Saka lemtetbajibo Kibuba yang lemtettsü, nai koda liteter. Nai litetba ama yutsütsü nepima nungji, melitra bangla indoktsütsü. Tsüngremi ya akiang tesür nenem atakteter nenem agütsübaji, aji nai lisa, ti mesülir bangla atakteter pai nenem agütsübaji atemtsü. Anungji atakteta aliba kodang tembangdi iba dangji atakatem ta ajar. Atakteta aliba agütsüba tembanger atakatem aji. Atakatem nungji temoatsü kecha mali ao. Atakatem tekodang südi temoatsü kecha mali aji. Tsüngremi tepima nung temoatsü ajak ajungba yutsü. Lipok kaket nungji repranga bala, Lipok tapu 1:28 nungji, Tsüngremi alima nung akaba ajak ketdang asütsü, asenok nem agütsü ta lir, tatembang nung. Ketdang sübaji asenok nem agüja lir. Ano idak ya asenok aibelen ka lir. Kibur asütsü si masü saka ketdang sü agütsüba lir. Ketdang sübaji tangar ka meyong ketdang asür ashi, pa kibur masü. Na yokya li, mai ka liaka, rongsen aika lidanga liaka, kendang lir na oadoktsü, ne meyong masü. Na ketdang dang asütsüba takala, nai teti ne kedong malitsüji. Ketdang sür dang ako. Saka iba ketdang süba nungji aibelenra bangla temoatsüji akintsü, aser atakatem nung tembangtsü. ta asübaji ibaji lir. Asenoki melitra bangla, item atakatemji kaken, kaken ta. Temoatsütem Tsüngremi tepi manungdang tia ajakji, temoatsütemji ajungoka yutsübaji, kaken, kaken ta. Atak teter pai ne shilema he, ta agütsüba, temoatsütemji tembangtsü. Anungji Laishiba nungji, atak teter atemba kuli kaji. Osang Tajung Luk tapu 15 tukong 11 nungji, asenoki tetidang jembi aruba, tamatokba chir otsü do angutsü. Pai tebu dang kechi ashi, Oba, ni angutsü timtem semang kechi lir aji kü nem agüjang. Aji Tsüngremi mulung adang agütsü, ni angutsü timtem. Tsüngremi mela dang lirang do. Anungji pa angutsü timtem ajakji tebui atak teter pa tepi manung ajunga yutsü. Menok tanga ko, odang agütsü. Saka pai, pa nem agütsübaji koma amshi, asenoki otsü nung meteta lir. Jabu jari ngasangatem nung, nüktabangta nung, item rongsentem misuse asüba ajanga, pa tembang, atak teter agütsüba ajakji tembang nung, pa atakatem nung tembang, atakatemji alar dang nungi teküpokba nung. Alarbo chiyongtsü angur. Atakatem nungjibo temoatsü maliji chiyongtsü atena mangu. Pai ak ajiba, chiyongtsü metsükla shijia tena yongya nung ta, Laishiba nung shia alibaji. Mangu ajia. Alarbo takong chiyongtsü ka bosa angur nung ta. Saka tamatokba chiriabo mangu. Atakatem nung liang do. Pai Tsüngremi atak teter agütsüba ajak temanga toker nung ta. Pa yimli mali. Asenok amangba purtemi metettsüba tongtibangji iba lir. Alar tia nungi, nechi küma arung asünung, ngasang atema kene mati. Metetsemua dang, majung ta metetsemua dang lisa lirtem. Ta tembang yagi arutsü, tebaji metettsü, kanga dang tongtibang. Aji arutsüba sa, lai tesayuba iba ya. Laishiba nung jangja jangja shia lir. Anungji nechi küma tokang, ta süba tanü asen meshibaji lir. Aser asen meshiba nung idaki tongtibangtiba honükbaji, idaki tamatokba chiri hojang ka toka lir. Aji asen meshiba tongtibangji iba lir. Pai, tebu bilemtet. Kodang pa ajak atam, timla makakam, pai tebu bilemtet. Aji benzükbuba. Tanabuba nung pai tebu dangi aotsü ta mulungtet. Tasembuba nung apu soa tebu dangi ao. Pezübuba nung pai tebu tsüngda apu taker oba ni ne chir ja atatsü metemsü ta tatok meshi. Asen ne chiji ibaji lir. Tsüngrem bilemtet. Ait. Ni ya tashi maita. Ni ya ipelenoko. Ta bilemtetbaji kanga dang tongtibang. Joko melenshidi ta lemtetbaji kanga dang tongtibang. Iba lemtetbaji dang masü saka apu sütsü, lemteter odang mena litsüba masü. Tatishitsü agi, ni iba ya na akyang, ta ser nenem agütsü nung. Ni agüjaka nai makizükra bangla nemi masü. Apu sübaji kanga dang tongtibang aodi. Na ne menen nung jagi noktaker, mera ishika, tejak dangi mera aru nung ya kizüktettsü ako. Apu sübaji aji tongtibangji ibaji lir. Aser apu süa oa agi tebu tsüngdang pai apu dak. Timla maka otiji. Alima tsütsü lenungibo timla temanger ako. Tebu tsüngdang oa pai apu dak nung tebu ya kizük. Tebu ya kizükba kuli shika lir. Mezüngbuba nung tula tasen ka semtsü. Yisu bushitsübaji, Tsüngrem bushitsübaji. Tanela süotsü tasen ka ti melentsü. Aji jangratemtsü na. Tanela süotsü ka melentsü aji. Tanabuba nung tsüngsem semtsü. Tsüngsem asembaji mena kazütsü kidang kazütsü atema semtsür masü odi. Inyaktsü. Inyaktsü atema, aotsü atema. Tsüngrem mapa nung tenyaba inyaktsü atema semtsür. Tasembuba nung, pa meyong nung kri inoktsü. Tetezü kechi? Tebui kü meyong ta asüba ta maitsü. Temeshi kimba mao nung, tebur sangi tetsürla meyong nung inoktsübaji tanü nungi ya kü meyonga ta. Tetsürla ya tebur sang meyong nung inoktsübaji tanü nungi pa ya kü meyonga ta. Makayuba, shimayuba, tamaitsü inokteper ya. Tsüngremi ya tamatokba par chirji, pa dang meparuba agizükra, kü meyong kümogo ta asüba tamaitsü, iba ya inoktsüdi. Temulung mipra bangla, Tsüngremi na tanela nung sobutsü ka melentsütsü. Tsüngsem tasen inoktsütsü, pa meyonga ta asüba kuli nenem agütsütsü. Jona alar masü. Na nüji küma tuko. Atakatem to mali. Galatia tapu 4 tukong 8 nungji kodang züngdangdi, anungji joko na alar masü. Alar ama masü ta Galatia 4:8 nungji shiangutsü. Joko na alar ama masü. Techir lir. Aser techir ka süra, Tsüngremi na pa semanger kümdakja lir. Ta Laishiba nungji shia lir. Aji temoatsü ibaji. Yisu bushiteta toklajibo joko alar masü. Alar temaja temenen lar masü joko. Tsüngrem chir küma toker. Aser Tsüngrem chir kümlajibo Tsüngremer semanger aji. Tsüngremer semanger aodiji. Tsüngrem semang angutsüsa sülajibo, Tsüngrem o pa nüji ka dang. Anungji asenok ya ka dang akümer aoji Tsüngrem nungi. Laishiba nung aibenang, Tsüngrem Tanela Temeshi asenok dak. Aser asenok Tsüngrem dak akaba ajanga ta aibenang shia angutsü. Joko ka dang kümatokba kuli. Tsüngrem asenok dak. Aser asenok Tsüngrem dak. Johan tapu 15 nungji, 5 nung jagi zünga lura bangla. Tezüji ni aser kongsangji nenok. Kü dak tangloka aliba ajanga süngjang atangtsü ta akodi. Anungji ka dang kümatokra, tezü kongsang nü tangloka ka dang kümatokraji. Anungji Tsüngrem asenok dak aliba, asenok Tsüngrem dak aliba, kulibaji aji Tsüngrem akaba shitakba tejangja ibaji lir. Saka ni ano idakji hoka, balala, inyakyim balala ano lemsaner. Tsüngrem asenok dak aliba, asenok Tsüngrem dak aliba, ibaji ka dang naji. Saka inyakyim tera balala lir. Tsüngrem, Tanela Tsüngrem asenok dak kodang lidir, asenok Tsüngremi yarir, pa aika lir. Pa akaba ajanga, kibong tia jenjang melentsür. Chirnur jenjang melentsür. Azü karu temoatsü südaktsür. Timtem mapang nung sarasademer aneptsür, yarir. Mapang tia ajak nung Tsüngremi lenmang lapoktsür. Aji Tsüngrem atemba kuli. Anungji Khrista asenok dak, arua asenok dak aliba ajanga, asen nüngdak ajak peritsür. Anungji tanabuba nung asenok Tsüngrem dak aliba kuliji aseni Tsüngrem nüngdak peridaktsü. Ya asenok tamakok aika lir. Anungji iba laishiba shiba ajanga, laishiba tesayuba nungi asenoki iba ya angatettsü kanga dang tongtibang asüagi. Tsüngrem asenok dak aliba ajanga, ne kecha taküm kibong chirnur ajak jenjang melenja, na nüngdakba mapang ajak nung Tsüngremi langzü moaja arubaji, aji nai meteta lir, asenok ajaki meteta lir. Saka asenok Tsüngrem dak aliba kuli aiben makar. Tsüngrem sentong mangatet. Tsüngrem dak aliba kulibaji, Tsüngremi kechi mulunger. Pai kechi inyakdaktsüner. Tsüngremi ni kuli ni wang aser, koma sang aser ta asüngdangtsü. Tsüngrem teinyaba angatsü. Tsüngrem mulungba angatettsü, pushitettsü. Aji Tsüngrem dak aliba, anüji ka dang aoji saka, ijama ajakji apensa asenoki pushitettsübaji asenüji lir. Asenok tanelabo kar, saka tanela nung malir. Aji akodi. Tanelabo kar, saka tanela nung malir. Khristabo aka, saka Tsüngrem tenyababo mangar. Tekümzükba pur, saka Tsüngremer sentong inyakbabo meinyaker. Tanela nung malibaji aji adok asenok. Mapa tajungbo aika inyaker amai. Khrista akabaji kolibaji tesüngmala jangjar saka, aiben Tsüngremi kechi inyakdaktsür ajibo meinyaker. Temulung meyipang ni ta asübaji dang masü saka temulung meyiper tema shitakba ya inyaker meinyaker, tebushitebaji asen nenshi lir. Ibaji bushitettsübaji kanga dang tongtibang. Isaiah tapu 42 tekong 20 nung, nai aika angur, saka mepenshir, tenük lapoka lir, saka mangur, ta shia angutsü. Aya, aika angur. Tenükji lapoka lir, aliba agi angur, asen aika angubaji. Aika angur, saka mepenshir. Tsüngremer sentong kechi lir ajibo angur. Saka Tsüngrem mulungba nung malir ta asüba oaji mepenshibaji. Tsüngrem mulungba nung malir, kümzükba puri Tsüngrem mulungba meinyaker ta asüba koli. Tenüngbo lapoka lir saka mangashir. Tenüng lapoka lir kechiba mangashir, angashidar oaji. Saka mangar aji. Mangashiba, mangashir ta asübaji, mangar aji. Tenüng lapokba tetsü aji tekümzük kar. Saka Tsüngremi tenyababo mangar. Amangba pur tamakok. Tanela nung tamakok, tamakok ta asübaji, kümzükba pur tamakok ang timba nung oda. Aji asenoki Tsüngrem dak sarasadema bushitettsübaji kanga dang tongtibang lir. Ne nüngdak ajak shiteter. Saka Tsüngremi ne den jembibabo nai mangaliasür. Ner kibong nüngdakbo meshir. Tsüngremi na tenyaba mapabo mangaliasür. Tsüngremi pa chir Khrista alima dangi asenok menden alangzüktsü asoshi tenla agütsü. Khrista taküm tenla agütsüba ajanga asenok samatsü aliba mesamatsüba taküm ka kümdaktsü. Atak atema aliba taochi agi melentsü. Alar tia nungi nüji tia kümdaktsü. Taneptsü ta asübaji aji aodi, aneptsübaji aji ao. Taneptsüba mapaji tanü tem koba lir, iba nükjidongbaji ibaji lir. Samatsü taküm ka mesamaba taküm ka melentsübaji taneptsü tulutiba. Alar tia ajak keni dang tangar kübok aliba ka temeten aka ya nüji akümbaji aji taneptsü tulutibaji lir. Atak atem ajak tembanger sho timla maka aliba, temoatsü agi sünga melentsübaji aji taneptsüba tulutibaji lir. Saka Khristai asenok atema tenlaba mapa indangji asenok ya pa dang pelar ta asüba kuli ishika inyaktsü nüngdaka lir. Tenlatsü, asenok ya tenlatsü nüngdaka lir. Yisui inyakba ma asenoki meinyaktettsü. Saka pai inyaka yutsüba sentsü tera aotsü, asenok ya aotsü nüngdak lir. Kibuba ozü alashia tetoktsü. Ozü chirnur tajung adokjakjang. Mapa ngujang. Alirongsen moajang. Teshirangdaktsü, anepjang, yariang ta. Meru meru sarembo tekidang agir. Paki pai ka yutsür, paki tera ka metira, naji. Sentsübo aika lir saka, ano temeshi dang meshidoker. Aji memeshitsü mashir, meshitsü, aji atongtibang. Saka Tsüngrem tenyabaji anghang kodo. Tsüngrem tenyaba pa mulungba angateta inyakba jagi sentsü aotsü ako. Tanur Samuel-i Tsüngremi pa den jembidang tasem mebuba jembidang pai. Mezüng Samuel 3 tuku 15ji. Jembiang ma. Kibuba, jembiangma. Kechiaser, ne tenzükeri angashir. Talanglang tuna. Angashir. Aji na. Jembiangma. Tsüngremi jembiba akhi süta atabaji tongtibang ang to, jembiangma. Ne tenzükeri angashir. Angabaji kanga dang tongtibang lir. Asenok ya na, Tsüngrem tenyaba mapa meinyakba nungji, Tsüngrem mulungba ama melitepba nungji, temershi kar lir. Aser ibaji tashi angara bangla temoatsü agi sünga lir. Anitet tapu 20 tukong 5 aser 6 nungji züngra bangla, mezüngbuba 5(1) nungji, ni tsüraburtem temenen atema par chirnur putu 34 tashi merenshitsü ta shiang. Putu 34 tashi merenshitsü. Aji talanga ta odi. Aor putu züngji küm 30. Laishiba putu züngji küm 100. Küm 400 merenshitsü bang to. Nai lisaba ajanga, nai melitepa ajanga. Aji tantsür tambur dang masü ayir asangur. Tarutsü putu tashi nir chirnur semji semnur tashi, putu aika nai lisaba ajanga aotsüba lir. Saka 6 nungji kodang züngdangdir, saka shirnoki kü dang meimer aser kü hozüngtem benshir ta idakji hojangji jangja janga shidir. Parnok dang putu merijang sa merijang ni aochitsü ta shia lir. Shirnoki kü dang meimer aser kü hozüngtem benshir. Angabaji aji. Tsüngremer hozüng benshibaji, pai kechi mulunger, Tsüngremi kechi südaktsüner ta angadanga, Tsüngrem mulungba metettsü meranga, pai tenyaba shidak litettsü merangbaji, Tsüngrem hozüng benshibaji lir. Itembur, azükaru nung, putu merijang sa merijang alitsü. Asena olima arogotem, yimsüngtem balala aodang, yimsüng aika nung, aya, hai, par kinungertem ya, we. Yimti raksar, aor mapang shia adoker. Yimkong yimli nung timtem agütsübaji par kinungertem. Tashi temeteter kata madoker. Liba liu ajak nung oda kani majung ta kechiasü. Tetsü tebui Khrista yimli arurang anema nokdakba. Par tetsü tebutemi Tsüngremer yimsü yimbong nung aibelenba tiyamaji asüba ajanga ta kuli aika angu. Aolima nung aika lir ko itemji. Arogo kar nung yimti kar yaodang, par kinungerji, aji tejembi tema lir. Arogo yimten ajakji par aliba agi alir asüng. Takara par. Tashi temeteter par. Arogo yimten anitsüba purji par. Lokti liba mapa tajung inyakba ajak nung par meteni kecha meinyakteter. Kechiba? Tetsü tebui Tsüngrem yimli mezüng agizük. Rishikangshi arem. Timtem mapang balala nung parnoki mapa tajung inyak. Iba taojiji ta angutsü. Adianutem, tang asenok aliba ya, nabaji nai alangzükba nung alir masü. Otsüla obula nungertemi alangzüka yutsüba taoji nung alir. Aji asenoki metettsüba kanga dang tongtibang lir. Saka tang asenok aliba ya, tarutsü putu atema lir, nai kechi inyaker. Tarutsü putu atema nai kechi alangzüka yutsür. Aji sarasadema shidadangtsü kanga dang tongtibang lir. Tang nai koda liteter. Putu merijang sa merijang Tsüngremi aochitsü saji nai liteter meliteter. Tsüngremer hozüng shidakji apensa inyaker meinyaker. Tsüngrem dang meima pa hozüngtem benshir mebenshir. Aji metettsübaji kanga dang tongtibang lir. Tsüngrem metetba pur. Tsüngrem o tarok ajak jembimar. Tangar ajungshir. Saka Khrista maka. Aiben asenok. Yisu tzü jembir manener, saka Yisui na memetet. Sürabangla adianu, asenokji shiba. Aji asenoki metettsübaji kanga dang tongtibang lir. Tanela nung nechi akümtsübaji kanga dang tongtibang lir. Alar tia nungi nechi küma yanglutsü atema, tanü iba asen teshi ajanga, Yisu bushidira bangla. Yisu bushidira bangla ibaji dang shitakba tanela nung nüji akümbaji asütsü. Na alar masütsü shio. Tanü nungi ni yamai malitsü. Ni Tsüngrem dangi apusotsü. Ni Tsüngrem dang tatok meshitsü ta. Tamatokbaji rishitetaba nai shidira bangla, asen den shi shitakbaji aji lir. Na kümzükba pur tajung ka saka, na nüngdakdang peri asü. Tsüngrem ne taka aliba mapabo temoatsüba agi, saka Tsüngrem sentongbo mangatet. Tsüngrem mulungba nung temulung meyipa alirtemi Tsüngrem mapa meinyakbaji ano temenen tuluba. Tsüngremer sentong angateter. Tenük lapoka lir, angubajibo aika angur saka mepenshir ta asübaji. Tenüo lapoka lir saka mangashir. Mangabaji ibaji temenenji. Anungji tekümzükbo kümzük, tanelabo kar saka tanela nung malir ta asüba iba kolibaji lir. Anungji tanü iba asen neshi akaba ajanga, asenok ya shitakba ni ya shiba, shitakba ni yamai liteter meliteter, ni atakatem tia nung dang lia, tatembang atakatem nung temangtsü asüng. Tarutsü putu aika ta atakatem nung yutsütsü asüng. Ni anüji küma, taochi angutsü. Mesamaba takümaji angutsü ta bushidaktsünra. Tanela kartem, Tsüngremi shimteba metetba purtem, tanela wadang meinyakertem, asenok sentsü tulubaogo, angateter meinyakertem. Anungji Tsüngremer sentong angateta pai mulungba kechi lir, Tsüngrem nai ni kechi südaktsüner, nai ni kong yokner, nai mulungba kechi lir. Aji kanga dang Tsüngrem dang asüngdanga asen taküm tia jenjang, tanela jenjang, ken aroka bushitsü. Iba layu tesayuba ajanga asenok ajak dang ayongzüker. Asenok ajaki sarasadema dang iba temang, iba sentep ya temangtsü. Ajaki Tsüngrem dang sarasademtsü. Temulungerbo ali lur ne nüngdak ashitsü. Na shitakba nüji mekümila bangla, atianu, na dang masü, tarutsü putu tashi, jenjang raksar ta meteta, Tsüngrem dang ni yamai melili, nüji akümtsü ta nai shiang. Tekümzükba purtem saka, aya, Tsüngrem ni ne layu nung yamai teratet yutsür, Tsüngrem o tesayuba yamai yutsür, ni nai mulungba mapeliteta ni tanü nungi nai mulungba ne ozüng benshia, na meima ne ozüngtem benshitsü ni dangzüker ta shitsü. Anungji koi kati mulunger, television balala nung reprangertem, YouTube balala nung reprangertem, nenoki mulungra bala nenoka ali alutsü. Temulungertem ali alutsü aser asenok ajaki Tsüngrem nem bendanga aja, iba ya ni asoshi, ozü kibong asoshi, asen denshi mapangji süjang ta shia, külemi dang sarasademer iba sentong temati sarasademdi. Hallelujah. Takoksang ozü Tsüngrem, nai onok kodaka mesenoker, ne chirtem nai meimer, onoki ne sentong mangatetaka, Tsüngrem ne tanela mulungba onoki mangatetaka, Oba nai mulungba ama onok taküm kibongi melitetaka, Tsüngrem nai onok mesenoker, nai atasar, atakatem tia nung alibaji nai jenjang melentsür. Oba Tsüngrem, nai onok nem taochi agütsüba mapaji, aya, Kibuba kanga dang pelara. O Tsüngrem takoksang, na temeim agi sünga aliba Tsüngrem, temenen pur dang tai adokba Tsüngrem, samatsü aliba, mesamaba tanela agütsüba Tsüngrem, timla samar lir nem timla agütsüba Tsüngrem. Oba Tsüngrem, onok tamakokrago, onok shinga tapesaba tepriba maliago, onok temenen purago ni saka Oba, ne chirtem koi kati ne tsüna abudaka, ni tashi maita ni, ni tamakoka ni ta, koi kati ne dang sarasadema abudaker ne dang sarasademer. Pei tamakok tashi mait, ne tsüna mapensabatem koi ka benarur, itembur ajak nem tatok agüjang aser ne tsüna sendisa, onok tanela nung nüji kümyang ni, Kibuba onok tanela nung techi kümjang ta, Yisu taoba tenüng nung onok taküm ajak bendanga aja sarasademer. Sentsüwangshi takokba kodang ajak Kibuba ne meyong sang. Amen. Tang aser